Setjhaba sa heso ke a le dumedisa. Ke hlaha mona ka maswabi a maholo mabapi le koduwa ya kotsi ya koloi e hlahileng ha Modipa. Kolonyama seterekeng sa Leribe motshehare wa hoseng kajeno. Tlaleho ya sepolesa e supa ha kotsi ena e nyarosang e hlahile tseleng e kgolo ya Main North 1 moo teng ho amehile makoloi a mararo, e leng koloi ya baeti ya Sprinter le ya mabedi a manyenyane a beng ba ona. Hona kotsing ena ho ile ha qhoma mollo o ileng wa ama baeti le bapalami ba bang ba ileng ba tshwaseha malwanalwahleng a makoloi ana. Baeti ba 9 ba ile ba timela hang kotsing ena, ha ba babedi ba timetse ha ba fihla kokelong. Ba bang ba hakanyetswang ho 8 ba ntse ba okwa dipetlele tsa Berea le Queen Mamhato, mme hara bona ho bile ho na le ngwana ya dilemo di 7. Basotho ba heso, ruri kotsi ena ya nyarosa. Lebitsong la mmuso wa Motlotlei le lebitsong la ka, ke isa matshidiso a tswang botebong ba pelo ya ka ho malapa ohle a amehileng kotsing ena. Ke leboha sepolesa le dingaka tse ntseng di tshwere ka thata ho thusetsa kotsing ena. Mmuso o tla dula o behile boemo leihlo ho thusa ka hohle bakudi le malapa a amehileng ka mafapha a amehang. Kgotso Pula Nala.